täna hommikul ma olen koos nendega, kes on siia kokku tulnud ja ka nendega, kes on seal pool ekraani ja võibolla kuulevad hiljem isegi, aga ma ütlen, ma õnnistan teid selle salmiga, mis ma praegu loen. 103. Kiida mu hing Issandat ja kõik, mis mu sees on, tema püha nime. Mis mu sees on? Ma ei tea, kui keegi palju, kui palju te tunnete ära seda, mis teil siin sees on. Pigem te teate, te ju ei näe, eks ole. Te ei näe, kus on teie maku ja koopsud ja maksad, seda te ei näe. Aga ometigi te teate, et te olete üdini Jumala poolt valmistatud ja kootud. Ja siis ta ütleb, mis asi kiidab? Vaata Jumala piibli alguses ta ütleb, ma lõin teid elavaks hingeks. Me oleme nagu väga pühendunud sellele vaimule, aga hing käib ka sinna kaasa. Me oleme elav hing, me elame, liigume, kiidame Jumalat. Me ei sulge ennast kuskile nüüd olukordades peitu, et ootame siis, kui see lahing läheb üle, siis ma tulen peidust välja. Ei, kiida mu hing Issandat ja ära unust ainsati tema, ehk Jumala heategu. Tema annab andeks kõik su ülekohtu. Kui Jumal ütleb sõna kõik, siis see tähendab ka kõik. Mitte umbes nii, et teistele kõigile annab andeks, vaid minul ikka andeks ei anna. Kui valesti kurat võib vahest meid nagu motiveerida või meile valetada ja kujutate, me jääme uskuma. Selleks peab olema sul teadmine, Jumala sõnast teadmine, mitte seda, mida sa tunned, mitte mida sa tajud. Kui vahest selle hinge peal, saatan räägib ka väga hinge kaudu, nii et ta ütleb, kui on öeldud, ta annab andeks ülekohtu ja mitte ainult, ta parandab kõik suu tõved. Halb meeleolu, endast halvasti mõtlemine, ta parandab su tõve. Tõved ei ole ainult nii, et käsi kukkus küljest ära, eks ole. Tema lunastab su elu hukatusest. Ja ma täna tõesti õnnistan selle õnnistusega, et Issand lunastaks teie elu, teie lähedased, teie sõbrad hukatusest ja ehiks teid helduse ja halastusega nagu pärjaga. Tema täidab su suu heaga. Tead, minul ei ole sulle midagi head anda muud kui lihtsalt see, et kuule ma võin olla su sõber ja mõnele olen veel pastor siin ja mõnele olen lihtsalt hea tuttav ja töökaaslane ja mida kõike. Aga tema teeb su elu selliseks, et täidab su suu heaga. Mitte minu käest ei tule see. Eks ju, vaid tema täidab su suu heaga, nii et nii nagu ma alustasin, kiida mu hing Issandat ja kõik, mis siin sees on tema püha nime. Ma täidan oma, kiidan oma suuga ja veel üks ilus asi, millega ma siin tõnnistan täna. Ta teeb su ea uueks nagu kotkal. Kui sa täna tunned, oi, ma olen väsinud, ma olen räsitud, vanus tuleb nagu saaral, oli täiesti vana naine oli, ei ole võimalik, tead sa, mul see ätiken on ka vana, aga sellega enam asja ei ole võibolla, mina veel midagi teeks 80 teinud, natuke vanem, eks ju, siis ei teemal pole ka elu õhkugi eriti muud sees, aga ometigi. Jumal tuli sinna oma elu sõnaga ja täna ma ütlen, ta teeb meid uueks, uueks meid. Nagu kotkal. Sa tead, kuidas kotka elu uuendatakse, eks ole. Kaatku valgus kõik suled ära ja Issand teeb õigust ja mõistab õiglast kohut kõigile, kellele liiga tehakse. Kui sa oled mingil ajahetkel tundnud, et sa oled tõesti see, kellele on liiga tehtud, siis Issand ütleb, mina mõistan õigust ja õiglast kohut kõigile. Ei ainult nendele, mitte nendele, kellele sa näed. Mitte nendele, kelle juures sa ei näe, et me muudku teeb halba ja mitte midagi muutu. Ei. Jumala sõna ütleb kõigile. Ja sellepärast võime täna kuulutada. Mul on imeline julgus sinu ees, sest mul on olemas oma Jumala sõna. Ja ma ütlen, see on minu piibel. Ja just sellest raamatust ma olen see, mis selles on öeldud. Tead, ma olen kasvanud selleks, mis siin on öeldud, eks? Ma olen. Ma suudan, mis selles on öeldud. Ma suudan. Ei ole võimalik, et ma ei suuda, kui Jumal ütleb, et ma suudan, eks ju? Nii. Ja nüüd ma kuulutan julgelt. Mu teadus on valmis. Mu süda on avatud vastu võtma. Laitmatud, muutumatud, igavesti elavad seemet, Jumala sõna. Ja see, Jumala sõna, muudab mu elu igavesti, igavesti, igavesti Jeesuse Kristuse nimel.
õnnistatud oled sa minnes ja õnnistatud oled sa seda lugu või seda täna sõnumit kuulates ja las püha vaim olla iga ühega, sest ta on meile juba palutud siia ja ma annan sõna Lilile, kes loeb Jumala sõna. Tere hommikust ja õnnistatud pühapäeva kõigile. Ma loen psalmi 115. Mitte meile, issand, mitte meile, vaid oma nimele anna au, oma helduse pärast, oma ustavuse pärast. Mis pärast peaksid paganud ütlema, kus on nüüd nende Jumal? Aga meie Jumal on taevas, ta teeb kõik, mis temale meeldib. Nende ebajumalad on hõbe ja kuld, inimeste kätetöö. Suu neil on, aga nad ei räägi, silmad neil on, aga nad ei näe, kõrvad neil on, aga nad ei kuule, nina neil on, aga nad ei tunne lõhna. Käed neil on, aga nad ei katsu, jalad neil on, aga nad ei kõnni, nende kurk ei kõnele. Nende sarnaseks saavad nende tegijad ja kõik, kes nende peale loodavad. Iisrael, looda issanda peale, tema on teie abi ja teie kilp. Teie Aaroni sugu, loodke issanda peale, tema on teie abi ja teie kilp. Teie, kes issandat kardate, loodke issanda peale, tema on teie abi ja teie kilp. Issand mõtleb meile, tema õnnistab. Ta õnnistab Iisraeli sugu, ta õnnistab Aaroni sugu, ta õnnistab neid, kes kardavad issandat, nii pisikesi kui suuri. Issand lisagu teile veel õnnistust, teile ja teie lastele. Teie olete issanda õnnistatud, selle, kes on teinud taeva ja maa. Taevas on issanda taevas ja maa on ta andnud inimlastele. Ei surnud kiida issandat, ega need, kes lähevad alla vaikusesse. Aga meie me täname issandat nüüd ja igavesti. Halleluuja! Amen! Amen! Ja see oli Jumala sõna. Ja kas ei ole, õnnistus tuli praegu õnnistusele lisaks, eks ole ju? Jeesus, tänu, et sa oled siin. Kas sul on teadmised? On sul mingi teadmised? Sa oled ju mõnes koolis käinud, sa oled midagi õppinud, on ju teadmised. Kas kõik teadmised, mida sa koolis õppisid, on sul meeles? Ei ole. Mina võin ka öelda, et nendest teadmistest, mida ma koolis õppin, ja ometi ma olen päris mitmes koolis käinud. Ja sugugi ma ei ütleks, et mul on kõik niimoodi ilusti kõik meeles ja nii, et siis. Aga milleks sa neid teadmisi kasutad? Tõenäoliselt mul on elus, noh, nagu praegu ma kuulsin üks noor tüdruk, Inglismaal põhikooli lõpetamise puhul on nendel kõrgem matemaatika eksam. Selleks, et lõpetada, aga eksameid saab teha varem. Kujutage ette. Kas sul on vaja, kui tema võtab selle eriala, et ta õpib seda kõrgemat matemaatikat või on see tema mis iganes geeniteadus või mis seal on, siis võib-olla küll. Aga kui mõtlen, et matemaatik oli minu jaoks see asi, et teda oli vaja, aga pigem oli ta see, millest ma küll ei vaimustanud. Minu jaoks oli alati need kõik need, mis puudutas psühholoogiat ja inimesi ja inimeste suhteid ja võt kõik siukest reaalseid asju. On sõike praktik ja siis sellepärast. Ja nüüd, kas kõik soovid, mis sul on? Kas kõik soovid on täide läinud? Minul ka ei ole. Aga tead, mis on huvitav asi? Et sul on kindlasti neid olukordi, mis ei ole niisugused, nagu sa tahaksid. No ma räägin soovidest, aga siin on veel olukordi, eks ole. No tegelikult ma tahaksid, ma ei tea, kuidas ma siia sattusin, lihtsalt on niimoodi mõni võib-olla... Tead, minu olukord on selline, et aga nüüd ma kukkusin küll auku. On sellised olukordi, isegi piiblis on sellised olukordi. Joosep pandi kaev otseses mõttes kohe auku. Tead, aga sinu käes on täna see meelevald või sinu käes on see tarkus, et vahel võib olla ka neid olukordi, mida me teame, et inimesed teadsid, et kui on kaev, mitte nagu auk ainult, millest ma just rääkisin, et me kukkume auku. Tegelikult me saame koos Jumalaga igast august, kuhu me kukkume, teha selle kaevuks. Pane see mõte enda sisse. Sa kukkusid kuskile, oi, saaks ometi välja.
Joosep oli ka täiesti kuivas kaevus, seal ei olnud vett, sellest kaevus sellel määral ei olnud ju kasu, eks? Aga nüüd oli üks koht, kus ta oli kinni pandud ja nüüd tuli keegi ja lihtsalt tõstis ta sealt välja. Ja edasi me tundume, et Joosepi elus läks kõik alla mäge, sest ta viidi oma eru. Aga tundub, kui sa nüüd, sa tunned ju piiblit, kuidas tegelikult sellest august, see oli üks koht, kus ta üle kohtuga pandi. See Joosep oleks võinud terve elu kanda seda taaka, vaata, mis vennakule tegi. Aga Joosep oli täiesti Jumala kutsumises. Ta muutis terve generatsiooni ellu jäämist. Kas tõesti ta ise arvas, et selle kõik tegi vä? Tegi ise kõik selle vä? Kui sa hakkad mõtlema, jaa, ta pidi minema sellesse ühiskonda, jaa, ta oli Potifari kojas. See oli hoopis teine kultuur, see oli hoopis teised jumalused olid seal. Täiesti oli, me mõtleme, oo, nüüd ta on nii reostatud ja nii, ui, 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 nüüd peab ära pühkima kõik, mis iganes. Jaa, sul peab olema tõesti tarkust, kui sa lähed niisugusele kurjale territooriumile, vana kristlane olles, kuule, sa tead midagi, astu sisse, pühitse, puhasta, ütled iga vaim, mis ei ole jumal vaim. Välja, sest et sinul on üks tarkus ja sul on tunnetus. Ja sellepärast, kui ma täna seisan siin, täna sinu ees ja ütlen sulle siuks asjad, muuda see auk kaevuks, mis voolab üle. Sina oma eluga, okei, kõik soovid ei täitu. Tead, mul on need soove nii palju, ma oskan neid nii palju soovida, vanem palju, nüüd mul on soovid kõik kuidagi kuskil ära kadunud. Nii ära kadunud, et mõni ütleb, et tead, sellest august ma küll enam mitte kunagi välja ei saa. Mitte kunagi. Ja teate mis, kui sa mõnikord kukud niisugusse, noh, nagu siin meie endi keskelt on ka tunnistused, keegi saab diagnoosi, keegi saab teada, et ta pojad midagi teevad, keegi saab teada, et keegi lähedane kuulutab, kummardab hoopis ebajumalaid, mis iganes, tead siis juhu tunned. No milleks seda auku mul nüüd veel oli vajaks ole? Ja siis sa ütled, aga minul on antud vägi ja meelevalt ja Jeesus andis, aga mulle väga meeldib muidugi see ka, kui Jeesus vaata jüngritel enam ei alistunud, see poisi, sest tema teemonid enam välja, et kuigi Jeesus, minu arust oli ka 7 peatükki on seal vahet ja Jeesus andis neile meelevalla. Võibolla pool aastat ütleme ajaliselt on see aeg ja siis äkki ühe korraga enam ei alistunud, nad ei saanud poisi teemonid välja. Ma arvan, et nende usk. Ta ütleb teile, on usku vähe. Usk oli kuskile raadunud. Millega nad neid siis teemoneid välja? Nii et me peame teadma seda, et meie oleme Jumala voolitud. Jumal juhib meid ja ma tahan lihtsalt praegu palvetada. Ja kui sa kas või arvasid täna, et näed, Jumal teeb kõigi teistega midagi ja vaata, kuidas ikka Jumal... Mul tuli üks näide peeldama, kui ta meeldi tuli, siis ma räägin. Et üks naine näeb koguduses ühe niisuguse pildi. Ja temal oli kogu niisugune tunne, et Jumal ikka teistega tegeleb hoopis rohkem kui temaga. Ikka vaata teiste juures, siis ta näeb nägemuse seal koguduses, kuidas ta näeb, Jeesus liigub koguduses ringi. Ühe naise juurde läheb, paneb õla peale käed, tükk aega on ta kõrval nagu ta, ja siis läheb järgmise naise juurde. Lausa niimoodi paneb kaks kätt ja niimoodi on täiesti embuses sellest. Ja siis läheb Jeesus temast mööda, mitte Jumal, vaid Jeesus. Jeesus läheb temast mööda, koputab õla peale ja see naine ütleb, no näed, ma ütlesin, jaa, vaat minuga Jeesus see teebki nii. Aga siis Jeesus kõnetas teda selles nägemuses, ütles, tead, sa oled vana kristlane. Ma lihtsalt julgustasin sind. Kas sa tead, sa ei tea, millest see naine läbi käis, millisest kaosest. Ta vajas väga praegu julgustust. See naine... Just mattis praegu oma poja. Ma läksin ja trööstisin teda. Vaat seda, keda ta kallistas, eks? Nii. Aga sina oled vana kristlane. Ma lihtsalt julgustasin. Mine edasi. Mine edasi seal, kus sa oled. Ja kui ma täna palvetan praegu sellel hetkel, mille ma siin olen, siis ära kunagi luba omale seda, et Jumal sinust ei hooli või te tegele. Ta tegeleb kogu aeg sinuga. Nii palju, kui sa vajad. Kui sa oled vana kristlane, siis sul on piisavalt tarkust, et teha seda, mida sa teed.
Ja ei ole nii, et igakord peab Jumal sul aplodeerima, tubli, vana 40-aastane kristlane ja ikka peab siin muudkui turgutama ja kõik peavad siin, oi, tulid sisse koguduse, kõik, tubli, sa tulid, kui tore siit on näha. Mind hakkaks siis ära tüütama, kui kõik niimoodi mu ümber lakuksid. Ja noh, ütleme, mis asja, kuule see ei saa loomulik olla ju. Vaata, nii kui öeldakse, meil on teatud iga, ka vaimulikult ja siin, peab meil olema tarkust ja nüüd ma lihtsalt palvetan. Jumal, ennem kui ma hakkan sõna edasi jagama, ma lihtsalt palun, et Jumal sinu rahvast teab tõde ja seisab sinu südame tahte eest. Me otsime su palet ja ma kuulutan sinu rahvaga koos, et kõik saatana töö hävib. Igasugune provokatsioon peatatakse. Babyloni süsteem, me ei luba siin Eesti maal õlmitseda. Me seisame usus, sinu seadus ja kuningriik levib ja telgi valju tõstetakse kaugemale. Ja mina ütlen täna selge meelevallaga koos selle kogudusega. Me ütleme vägivallale ebaõiglusele stopp. Me ütleme vihkamisele rahvaste vahel stopp. Me ütleme kurjusele stopp. Me ütleme laimule stopp. Ei ole mingit uut pandeemiat ei tule. Rahvas, kes otsib sinu palet, sa ei hävita meid. Sa annad meie andeks meie patu. Sa annad selle rahvale andeks. Sa annad andeks meie rahva juhtidele ülbuse. Me pöördume sinu poole ja pöörame oma silmad taeva poole. Ja ütleme, me tõmbame täna siit vereliini. Jeesuse rist seisab ees. Jeesuse Kristuse nimel. Ma kuulutan mitte Euroopa Liit, mitte ÜRO, mitte WHO, vaid elav Jumal on meie abi. Kelle peale me loodame, iga relv, mis on valmistatud meie vastu, meie rahva vastu, Iisraeli rahva vastu, kõik millise rahvuse ja rahva vastu, ma ütlen, et see relv on jõuetu ja ilma väeta. Hoia meie südamed vihkamise eest, isa. Hoia meie südamed uhkuse eest. Küsin taevaid siia. Taeva vilja, mitte põrgu vilja, taeva vilja küsin. Küsin rahu Jeruusalemele, et laim saaks läbi lõimata. Igasugune poliitika ja hävind, mis on laimuga kaasas, välja mõeldud olukorrad. Inimeste mõistus ja meeletus saaks peatatud. Isa, me palun, et me tõde kasutaksime. Et see tõde ei tee ju ise enesest meid vabaks, vaid isa, ma palun, et me seda tõde reaalselt kasutaksime. Me kasutame ju seepi, kui me tahame puhtaks saada. Aga me võime öelda, mul on kodus kõik, mul on nii palju seepi, mul on nii palju vedelet seepi, tükki seepi, igasuguseid keele. Isa, ma tänan siin, et su rahvas on juba nii vana, nagu ma täna palvetas või see lugu rääkisin. Issand, me oleme piisavalt ja me võtame täna selle positsiooni ja selle ia, mis meil on antud vaimulikult ja me oleme vastutavad. Nii nagu me oleme vastutavad oma peres ja me ei ole mitte keegi seal enam väeti laps, siis me sinu kuningriigis oleme ka juba piisavalt tugevad ja me saame hakkama ja me oleme iga üks oma kutsumises ja me seisame oma kutsumise eest ja Issand puhasta täna meie kutsumine Jeesuse Kristuse nimel. Halleluja. Aamen. Nii siis, kui sa ütled täna, et mis minu kutsumine on, mina ei tea, mõni teab oma kutsumist, mõni teab päris mitut asja, mis on Jumal teda kutsunud tegema, aga tead, vastust ei küsita, võibolla mina võin öelda, et noh, ma olen su sõber ja sõber peaks ikka sõpra aitama, aga tead, minu käest ei küsita sinu kohta, Jumal küsib sinu enda käest, mis sa tegid selle kutsumisega, mis ma sulle andsin, mis on sinu kutsumine ja nüüd, Jumal vastab sellele ja minu käest küsitakse ka. Minu käest ei tulda, oi näed, sa olid tema sõber, oi tead, sa olid ta pastor. Jumal ei küsi isegi pastori käest, pastor on oma vastutus. Aga ta küsib sinu enda käest, mis sina tegid. No, mina olen teile rääkinud, Olga Koolikoval on kutsumine Venemaa Kristusele. On ju suur kutsumine. No nii suur, et mind lämmatakse, eks ole. Aga kui Jumal oleks mulle andnud, pole probleemi olnud. Aga Jumal ütles, et ma olen kutsunud, no mind konkreetselt, ma olen siin kitkuma ja rebima, lammutama ja lõhkuma, ehitama, istutama kutsunud. Eks ma siis lammutan, eks ma siis lõhun, mida ma oskan. Ja kõik seoses sellega, et ma ei lõpeta ära. Viimase kinnituse sain alles hiljuti, kui üks Jumala sõnane palvetas, et kuule, naine, sa oled juba päris sügavale kaevanud, ära enam järele jätka edasi kaevamist.
Tähendab, ta kinnitas seda sama kutsumist, mis Jumal mulle ju tegelikult andis. Tema ei andnud mulle see kutsumist, tema ainult kinnitas mu kutsumist. Nii et sina ka, kes sa kõnnid koos Jumalaga, me olime siin vahepeal puhkusel ja kas vahepeal on kurjus kuidagi, noh, et meid on ära jäänud või? Kas kurjus on ära kadunud? Kas laim on ära kadunud? Ei ole ju, eks? Kuigi me ei ole palvetamist, kunagi palveteenistud käivad meil ikka edasi. Nii et kui me puhkusel olime, siis Jumal on jäänud ikka selleks samaks. Me näeme, kurjus ikka tegutseb. Ja nüüd üks huvitav kirjakoht minu jaoks. Sina kindlasti tead ka seda kirjakohta, see on usu piiblikoht. Võta Heebrea kiri 11 ja 1. Seda me teame kõik. Minul on siin, kuidagi ma mäletan sellest ajast, mul nagu kuidagi see vana tõlge, Eesti kirja pildis see vana tõlge, mul nagu nii, 11 ja 1 ütleb niimoodi. Usk on loodetava tõelisus, nähtamatuste asjade tõendus ja kindel usaldus, noh, ma olen veel siia lisanud ja see on olevikus oodates. Ja Kristi, kas sinul on see sama tõlge? Usk on, kas kellegi on teine tõlge, see sama, jah? Mm-hmm. Nii et siis, aga nüüd, usk on loodetav, tähendab, mina proovin siin aru saada, kas usk on siis, istume paigas ja mudku ootame, et need soovid täituksid ja mudku ootame ja ootame ja kas usk oli see ootamise tõelisus? Ei, et see, mis tulema hakkab, et sa juba nagu toimetad sellest, sa elad, sest usk on üks aktiivne asi. Ja kui minu tänase jutluse nimi ole sina oma sugupõlve muutja, siis kui sa ütled, tead, ma ei tea täpselt, mis on kutsumine. Mul on Jumal seda rääkinud, ma pean tegema seda. Aga tead, ma ütlen, üks kindel asi, mida sa tead ja pead tegema, on sina oled oma sugupõlve muutja. See on, sind on pandud. Tead, mitte keegi teine, paljud ütlevad, tead, mina olen oma sugupõlves ainuke, kes on usus. Ma ei tea ühtegi, kes oleks seal varem. Mina küll tead, minul on küll need tädisid ja vanaemasid, kes on usus varem olnud kui mina. Nii et meie oleme vist kolmas põlvkond, võibolla neid veel rohkem, ma ei tea, aga neid, keda me teame. Nii, ja nüüd me seisame uskon loodetava tõelisus. Tähendab, see on kindel usaldus, mida nähakse, aga ometi see ei ole meile nähtav. See on nagu nähtamatute asjade tõendus. Ja nüüd mõtlen, okei, kuidas ma sellest nüüd aru saan? Aga lähme tagasi. Lähme natuke maad tagasi selle Heebrea kirja 10. Peatüki ja salmidest 35. Ja siin ta tuleb väga praktilise nõuandega. Kuidas selles usus, sest see usu definitsioon on mõtled, oot tead, mul võibolla jätku seda usku, ei tea, kuskile on ta kadunud, eriti siis, kui ma sinna auku olen kukkunud või no ütleme sinna, kus lihtsalt mõned vahest on ja vahest juhtuvad, et kukkuvadki sinna. Ärge siis heitke ära oma julgust, mis saab suure palga. Tähendab, millal sa oled julge? Kas sa lähed nüüd oma koju, paned ukse kinni ja nüüd, kuna kurjust oli palju, ma ei lähe välja ka. Tead, ma ei ole mitte kellelegi soolaks, sest ma lihtsalt hoian ennast seal. Ma hoian Jumala sõna, mis mul olemas, hoian seal kodus ilusti 10 lukku ja riivi taha. Ja kui poes käin vahepeal, siis ma ka kellegiga ei räägi, mine tea, kus kurjust äkki sisse vupsab. Tead, me oleme kutsutud elama julgelt, siis ärge siis heike ära oma julgust, mis saab suure palga. Tuleb välja, et julgust sa saad kasutada ainult, kui sa seda realiseerid või teed ta aktiivseks. Millal sul julgust on vaja? Selleks, et toas istuda või? Ma arvan, tööle minek, kus on juba julgust vaja. Tulla oma kodust välja, teha oma igapäevased toimetajad. Mul ei ole üldse täna niisugust meeleolu ja tuju, et minna kirikujuude lilli kastma. See on mul, aga üks tüdruk meil. Mitte kunagi ta ei ütle meile või käi, et näe, teie võiksite ka. Ta lihtsalt teeb, ma olen mitu korda pakkunud talle. Ei noh, see pole mul raske. On ju? Ja ta on võtnud selle, ta teeb seda ja meie teised, meie võime seda siis mitte teha, on ju? Pole mõtet dubleerida, siis me lämmatame need lilled varsti ära seal. Vaata, nii on ka see, et meid on kutsutud ja tead, Jumal ei pane mööda sellega. Ei ole niimoodi, et oi, tema kastab nüüd, mina lähen ka kastan ja siis oi, me oleme kõik nii kõvad tegijad.
Iga üks tehku seda. See oli mul lihtsalt selline praegu uit näide, mis üppas nagu pähe. Nii, teil lisaks sellele, et teil on julgust vaja kasutada, läheb teil vaja kannatlikkust, et te Jumala tahtmist täites saaksite kätte tõotuse. Tähendab, te ikka kuskile pürgite, kuskile liigute. Sest veel ainult pisut, siis tuleb see, kes peab tulema ka viivita. Aga minu õige jääb usust elama. Kui ta taganeb, siis ei ole minu hingel temast head meelt. Seda räägib sulle Jumal praegu. Aga me ei ole need, kes taganevad hukatuseks, vaid need, kes usuvad ja päästavad hinge. Ja 6. salm 11:6, see on siin samas kõik hästi lähestikku, 11:6 ütleb, aga ilma usuta on võimatu olla meerepärane, sest kes tuleb Jumale juurde, peab uskuma, et ta on olemas, et ta annab palga neile, kes otsivad. Me on ikka väga huvitav, et väga suursugune oli see, et ole julge ja veel pisut aega. Ja tead, kui ma olen viimasel ajal kuulnud seda, et ärge nüüd enam järele jätke. Tead, nüüd pidage küll vastu. Tead, see on nii lähedal juba. Nii lähedal profetid räägivad. Tuleb meelde teile niisugune kaks venda, Jaakob ja Eesav. Sa oled piiblit lugenud, ma olen täitsa kindel, et sa oled seda kohta ja sul tuleb meelde. Seal ta ütleb niimoodi, oli Rooma 9:13 ütleb selle, et Jaakobit ma armastasin, Eesavit ma vihkasin. Mis me siis nüüd ütleme? Kas Jumala juures on ebaõiglust? Ei mitte sugugi. Ta ju ütleb Moosesele, ma halastan, kellele ma halastan, heidan armu, kellele ma heidan armu. Nagu ta ütles, Eesav ja Jaakobi võrdlemisel, ühte ma vihkan, teist ma armastan. Kas me siis täna koguduses ütleme, näe, siin ma vihkan, siin ma armastan, siin ma vihkan, siin ma armastan, siin ma vihkan, siin ma armastan. Ei! Tead, milles seisnes see asja point seal selles olukorras? Eesav ja Jaakobi erinevus oli selles, milline oli süda. Isal oli kaks poega, aga süda oli neil erinev. Ühel saaks ainult pärast jahilt tulekud natuke seda punast leed helpida. Aga mis mul selle esmasõni õiguseks, aga mõni tähtis asi? Tead, on ikka küll, kui mina olen lepitud Jumal, aga mis see pääsmine siis Jumala kuningriki nüüd nii väga on? Tead, ikka on küll. Jumal selle sama pääste plaani kaudu oma poja lunastuse läbi mind toonud Jumala kuningriki, see on mulle nii tähtis asi, kui sina seda tähtsaks ei pea, nagu ma siin palvetasin. Tead, ma tõmban vereliini ette, väga paljudes kirikutes on rist, seisab siin, rist on tühi praegu, sest Jeesus maksis hinna ära. See rist on meile kui üks märk, mõni kannab risti kaelas. Ja mina arvan, et kui sina tead, miks ta sul siin kaelas on, mitte see ei ole see, mille peale sa loodad, mõnika, tead, nüüd mul läheb hästi, kui ma siit uksest lähen vestlusele, siis suudlen risti, no kulge. Tee seda toimingut, kui see on lihtsalt, ma ei tea, aga sa ei saa rist selle asja peale loota, vaid ikka selle elava Jumala peale. Nii, siis tahan tuua selle mõtte välja, mida ma siin mõissin, et Eesav ei pidanud oluliseks seda, mida Jumal pidas oluliseks. Tema ütles, sa oled esmasündinud ja sinu kohta käivad teatud reeglid. Ja nüüd järgmine poeg on järgmine poeg. Mitte vähem ei ole õnnistusi talle. Aga kujutate, kui sina oleksid see, kellele Jumal midagi räägib ja kutsub sinu kutsumisse, sa ütled, aga tead Jumal, mina ei saa sellest aru, see pole oluline. Okei, ei saa aru, aga mine edasi. Vähemalt hinda, küsi Jumala, kas palu, et mu süda saaks aru, milleks ma olen kutsutud, mis on sinul oluline, mis on Jumal sinu südame asi. Sest teate, raskeid aegu on kuulutatud, et tuleb ja see, mida me veel näinud, võibolla läheb veel hullemaks. Nii, et teate, Jumal on valinud Eesavi ja Jaakobi, miks ta nii ütles just sellepärast, et pärijad vastavad tingimustel. Tähendab, sina oled poeg ja tütar. Eesav ja Jaakobit, ta vaatas nende südant, ta võrdles nende südant. Ja nüüd milline oli Eesavi süda? Nii kergesti loobus sellest, mis ta lanti. Ainult mille pärast? Ühe kõhutäie pärast. Tead, mulle tundub, et vahest see kõhutäis on mõnele nii tähtis. Ja kuidagi oi, mul ei ole täna isegi üks kord süüa päevas. No ma saan aru, ma tean seda tunnet, kui tõesti reaalselt ei ole. Aga
Jumal on tõotanud, ta on armuline, ta on ustav. Ja tead, kui sul on sinu kõrval ja sul tõesti ei ole, siis sa saad oma sõbrale öelda, kuule, mul on täitsa. Ja tead, me oleme aru saanud sellest. Kui sa räägid oma, vahest on see rääkimine, tead, alandav. Sa ei taha rääkida seda, sul on, tead, kui sa räägid, varsti kohe keegi reageerib. Olete tähele pannud seda? Kohe reageerib. Aga kui sa ei räägi, mõtled, no Jumal jääb nüüd teadma, et me oleme niisugune, las siis see teeb nüüd. Aga vahel tuleb meil olla. Nagu me siin ütlesime, vaata sa Kristi, sa nägid selle, et uhkus läks, eks ole minema. Vahest me ütleme, aga mis see siis on? Muidugi on häbi öelda, kuule, mul on abi vaja. Ma tean, mis tunne see on. Aga Jumal ütleb, mida me lugesime. Ole julge. Tegutse, ole julge. Tee, mida sa teed. Kas teis arvad, et ulikene oled? Mis sest on siis? Just, tundub, et keegi tundis. Ja teate, Saalomon ka oma nendes lugudes mõistis ära selle. Kujutad ette, mina olen olnud tark kuningas. Ma olen kogunud, ma olen korjanud. Ja nüüd minu poeg, ma tahan, et mu poeg oleks tark ja arukas. Ma tahan, et ta mõistaks mu südant. Ja sellepärast ka Jaakob ja Eesav, nad otsisid tegelikult, Jumal otsis nende südant. Milline see on? Kas sa raiskad kõik ära, mis sinu isa ja ema on kogunud või ütleme nagu mõtleme, Jumal on kogunud, Jumal on varunud ja nüüd sinu süda, ah, tead, Jumal on seda nii palju. Tähendab, siin käib õppetund poja südame peale. Milline on sinu, noh, poja või tütre süda? Kas sa oled Jumala asjade pärast kires? Kas sa oled Jumala asjade pärast väljas? Kas sa tuled, tead, palve koosolekule, kui mõtled, ah, palju mugavam oleks mitte tulla, anja? Ja tead, kui ruttu see tuleb, kui sa jätad tulemata. Järgmine kord sul on juba veel põhjused ja siis on veel põhjused. Minul ei ole võimalus seda eriti olnud, sest ma olen koguduse vastu, ma võin ikka tulema. Aga kuna meil on siin täpselt nii, et mitte keegi ei saa ära jääda, kõik peavad tulema, sest neil on siin kindel ülesanne, kindel vastutus ja nad teavad, et on kutsutud. Ja nüüd, kui Saalomon selle ära mõistis ja me räägime kahte venda, siis asi ei ole mitte seda, et Jumal valmistaski ennast, ta vihkab nüüd Eesavit, armastab Jaakobit. No ma valingi siit välja, keda ma vihkan. Ei, see pole see, vaid meie oleme kutsutud poegadeks. Ja poegadel on teadmine, et ma olen nagu isa. Mu iselom kasvab nagu isa moodi. Jeesus ütles, et ma tunnen oma isa, kui sina tunned mind, kui sa mind oled näinud, siis sa oled näinud minu isa. Ja ma jään alati oma isale õpilaseks. Ja kuidas sa kasutad oma teadmise? Kuidas sa kasutad seda, isegi neid vigu, mida sa tegid? Me läheme ikka edasi, me tõuseme püsti. Jää alati õpilaseks ja ma olen, võibolla mõni arvabki, et ma olengi teistest parem enda kohta. Siis paranda meelt, aga kui me toimime arukalt, siis ta ütleb, et me oleme usus aktiivsed ja iga poega, katsutakse läbi. Iga tütart, missugune on tema süda? Ja kui me, mõni ütleb umbes, noh, ma tõin ennem ka selle näite juba korra ära, nüüd ma võibolla, ma mõtlesin, kui ma valmistusin, siis mul oli see näide selle koha peal, et näe, ma olen juba tubli inimene, ma ei oora, ma ei liiderda, ma ei varasta, ma ei lähe isegi kodust välja, ma ei, kellegil ei räägi oma usust. Nii et tegelikult, kas siin on usk, on loodetava tõelisus, me õpime alati uut ja tegelikult me tahaks täita Jumala tahet 100%, eks ole? Nii, mis sind rõõmustab, mis sind kurvastab, mis on sinu eesmärk? Nagu ma siin juba nimetasin, teate mis? Meie oleme generatsioon, kelle kohta Jumal ütleb, et muuda sina midagi. Ta ütleb, nendele ülbetele, uhketele, Jumal paneb vastu ülbele, alandlikele annab armu, see on Jaakobuse 4.6. Õpetussõnad 30, uhkete Jumal, uhketele Jumal seisab vastu. Mõistliku süda hangib, see oli mul veel lisaks, et vaata, et meil on vaja ühte tarkust, meil on vaja ühte teadmine. Kui sa oled mõistlik, siis sa hangid teadlikust ja su kõrv otsib teadmisi. Ja esimese Peetruse 5.5 suurelistele paneb vastu alandlikele annab armu. Nii et sina, just kui annan sulle ühe kindla otsuse, sa pead oma suguvõsa muutma. Olemaks õigete sugu. Ta ütleb, uhketele, aga õigetele! Ma tulen appi. Õiget eest ma seisan. Kuidas ma saan? Üks asi, mida inimese võib väga, väga, nii kui öeldakse,
Võtame 30 õpetussõnad 30. Ma võtan ise ka, siis ma saan õpetussõnad 30. Nii, aha, veel. Nii, see on viimane õpetussõnadest, jah. Õpetussõnad 30 ja salmidest ma panin 11 kuni 14 endale. Sest on üks huvitav sugu olemas. Teate, mis asja nad teevad? Nad teevad niisugust asja, loe siin. 30 ja 11. On neid, kes neavad oma isa, ega õnnista oma ema. On neid, kes ise enese silmis on puhtad, kuid ei ole saastast puhtaks kunagi pestud. On neid, ah, kui ülbed on nende silmad ja kui kõrgele on tõstetud nende silmalaud. On neid, kelle hambad on nagu mõõgad ja lõualuud on noad, et süüa viletsaid maalt ja vaesed inimest hulgast. Ma tean, need on nüüd õiged, õelutsevad keeled, saaks aga ma, tead, sa oled, ma ei pea seda selgitama, ma usun, sa tead, millest. Nii siis, on olemas, ja selline sugu on olemas, ütleb Jumala sõna, täiesti on olemas. Aga nüüd võtame laulud 112. Nii, aga nüüd on üks teine sugu, üks teissugune sugu hoopis. Õnnis on mees, kes kardab issandat või naine, kelle väga meeldivad Jumala käsud. Võimsaks saab tema seeme maa peal õiglaste sugu õnnistatakse. Õiglaste sugu õnnistatakse. Kui sina oled õiglane, aga ütled, et noh, tead, mul veel lapsed ei ole sinna maani jõudnud või abikaasa, tead, sina jätka olemas seal, kus sina oled. Sina ei saa oodata selle järgi, et mulle öeldi kunagi, et mis sa siin tead, lamendad ja teenid siin kogudust, mine päästa oma mees ära. Siis lõpuks ma sain ikkagi aru, et mina ei ole päästja. See on Jeesus. Ja nüüd, tee sina, mida sa oskad teha. Sina oled see, kes muudad oma sugupõlve. Sinust alates hakkab see muutuma, et tead, see ei ole üldse mingi lihtne protsess või sõike, et oh, tead, ma nüüd lihtsalt kuidagi olen. Võta täna see kindel positsioon ja see vastutus ja see kindel seisukoht. Sa oled see sugu, mille kohta Jumal ütleb, võimsaks saab minu seeme maa peal ja mina olen õiglaste sugu ja mind õnnistatakse. Ja tuleb kolmas salm, vara ja rikkus on tema kojas ja tema õigus püsib ikka. Ei ole see needus, et sa oled ainult vaene peab olema. Loll ja vaene peab olema, siis sa oled kristlane. Ei ole kuskil niimoodi öeldud, ei ole mina sest aru saanud. Abraham läks kalde uurist välja, tal ei olnud mitte midagi, võibolla oli üks kaamel. Ja lõpuks oli nii, et üks kõik, kuhu nad naisega vaatasid, saaraga oli igal pool, oli karjad, nii et läksid oma selle sugulasega tülli, sest nii palju oli vara. Me just kui kristlas, ma saan aru, et raha võib viia sind väga valele teele, kui sa ei ole juurdunud Jumalasse, tõesti võib viia. Ja on viinud ka, ei ole siit samas meie elu ajal, me oleme seda näinud. Ja nüüd, pimeduses tõuseb õiglasetele valgus. Ja kui sa ka oled seal augus, tead, sulle tuleb seal augus ka valgus. Ja sa ei kaota seda usku. Armuline ja halastav ja õige on see õiglaste valgus. Selline valgus, ta ei ole kunagi kättemaksu himuline, aga ma tale nüüd keeran. Õnnis on mees ja naine, kes on armuline, annab laenuks, kes oma asju ajab õigluses, sest ta ei kõigu iialgi igaveseks mälestuseks jääb õige. Kujutad ette, misugust sõnad on öeldud õiget inimes õiglaste kohta. Me oleme Jumala ees õigeks tehtud. Me oleme see õiglaste sugu, kes käivad, kes kardavad Jumalat. Ta ei karda isegi õnnetuse sõnumit, tema süda on kindel, ta loodab issanda peale, tema süda on toetatud, ta ei karda, kuni ta viimaks parastab oma vaenlase, jagab välja rikkalikult ja annab vaestele ja tema õigus püsib ikka, tema sarv ja on kõrgel ausees, sarv on see, et tema väärikus, tema autoriteet on see, õel näeb seda ja saab pahaseks ja kiristab hambaid ja nõrkeb, õelat ja igatsused lähevad tühja. Aamen, see ei ole minu sõna, see on Jumala sõna. Teate, millele ma tahaks veel pöörata tähelepanu, kui keegi vannub. Kui keegi vannub, mida ta siis nimetab? Kas ta ütleb, Jumal, Jumal? Ei, need on sarvilised seal. Eriti vene keeles öeldakse, et noh, et matam, see on nagu mat, et öösnud ütlevad, kui sa nüüd eesti keeles, see ei kõla üldse niimoodi välja, eks?
Aga sa ju näad seda, kui sa vannud iga asja peale. Sa ju kirud seda, kus sa oled pärit. Sa kunagi sündisid ühest ema üsast. Isa andis seeme, ei ole siiamani ilma isa seemneta keegi sündinud. Isegi need, kes on kunstlikult vilestad seeme, on ikka mehe käest saadud. Nii siis. Nüüd ma ütlen sulle. See, kui keegi vannub, siis ta on needus tema juurtele. Ta kutsub välja igakord teemaneid, kui sa ainult kiruvad neid karvaseid. Need sõnad motiveerivad sinu geene ja sinu põlvkonnad saavad muudetud. Kui teie olete kunagi kasvanud sellises peres, kus on vannutud, siis ma ütlen sulle, sinu meelevallas on isegi seda teha. Sa purustad igasuguse mutatsiooni oma geenides ja see käib alates sinust. Isegi see, mul on üks noor naine siin Paliveres. Ja igakord, kui ma temaga kokku saan, ma naeran, et mul oleks kunagi viimane kord, ta isegi mäletas seda, ma ütlesin talle niimoodi, et lõpeta ära see vandumine. Ja seal on geene muudetud. Üks noor naine, nii kena naine, armas naine ja ma ei tea, kus tal see kõne pruuk on, no lihtsalt. Ma ütlesin, ma oleks, kui ma iga raha, mida ma olen kuulnud su suust, ma oleks maja vundament juba valmis. Nüüd ma ütlesin, kuule, mul oleks juba mõni sein ka valmis, ma pean hakkama tõesti kasseerima. Noh, see on nagu pool naljaga. Aga siuke tunne, et ma pean talle vist päriselt tõde rääkima. Mida ta sellega teeb, et ta niimoodi teeb? Ja see on ainult, aga see, et mehed saavad kokku, muidu mina olen pannud tähele, minu abikaasa ei üldse ei vannu. Ja siis on mingis seltskonnas, kus teised siis kiru, ja äkki ma kuulen, sealt suust ka tuleb. Niuke tunne, nagu muidu ei ole isa, see lõhnagi, ma ei pea kohe kiruma väh. Ja siis ma mõtlesin, mida sa räägid, ma nagu peaaegu nagu emada kõrval juba. Noh, mis siis on, noh, siis ise. Ma ütlesin, no kas sa tead ka, mida sa teed? Ja tegelikult see ongi nüüd meile tarkus. Meil on antud metoodika, kuidas nendest asjadest terveneda. Kuidas meie geneetikat muudame. Üks on leiva murtmine. See on väga vägev instrument, mis meil on antud. Ma andsin, te kuulsite, minu elus toimuvad muudatused. Geneetika, me muudame oma põlvkonna tagasi. Ma parandan seda seemet ja nii nagu sõna, see soov, me võtame oma põlvkondi tagasi. Me puhastame oma põlvkondi ja antku Jumal meile suule valvaja, et me ei hakka kellegile kinnitama niisugust asju. Mina tunnen kogu, ma olen nii hüljatud, ma olen kogu nii. Hakka siis rääkima vastu pidist, hakka ütlema, ma ei ole hüljatud. Ma olen Jumala poolt armastatud. Tead sa, kuidas hakkab muutma atmosfääri? Kuidas hakkab muutama sinu suhtumist? Ütled, ei, mina ei tea, mina ei kuule hästi, mina ei näe hästi. Aga ütlema, ma kuulen hästi. Aga ütlema seda, mida sa tahad, et Jumala sõnas on öeldud. Jumal ütleb, ma olen annud teile ergu kuulmise. Ma olen annud tarkuse ilmutuse vaimu teile. Ma olen annud teile tõe vaimu. Ja selle kõige sees me ütleme, ei tea, me oleme see õnnetu nõrg sugupõlve. Ei ole, mina küll ei ole enam ja ma arvan, teie ka enam ei ole. Sa näed, ta ütles Laudike kogudusele, see oli väga võimas kogudus, ta tegi kõik oma kätte, kui ma ütles, kuule, ostke minu käs seda silmasalvi, et te saaksite taas nägijaks, sest te olete nii võimsad, te teete kõik ise, te ei loodagi enam Jumala peale, te ei tea üldse, kas te käite koos Jumalaga, kas see, mis Jumal teile räägib, on Jumala tahe. Jumalaga on kõik võimalik. Sa võid võõrale maale minna. Ma ei tea, mõned lähevad võõrale maale ja võibolla on tõesti see nende kutsumine. Minu kutsumine see ei ole. Minna, ma ei tea, kui kaua sa tunned seda erisust, kui sa võõral maal oled. Aga ühte ma sul ütlen, meid on pandud ja vastutama sellest paigas sellel maal, mis on minu oma. Kui keegi on kutsutud, mina ei tea seda, väga võimalik, et ongi kutsutud. Mõni ütleb, tead, mul on selline tung minna noorust peale juba teisele maale, no siis on, mina ei vastuta sinu eest. Olgem siis seal, kus me oleme ja selle rahva keskel, kus, mis rahvas me oleme. Võõras ei ole meie oma. See, mis siin, see on meie oma, meil ei ole teist maad antud. Ma pean oma suguvõsa muutma, et see oleks õigete sugu. Tead, üks väga kummaline asi, mis meil on veel, mõni inimene väga lihtsalt solvub. Iga asja peale muutku solvub. Ja siis tead, kuidas ta ütleb selle kohta. Aga ma olen niisugune hästi tundlik. Ma olen niisugune hästi õrn. Kuule, saa ükskord üle. Kaua sa oled sellest titte eas? Koga tundlik, aga kõrn.
noh , mina ei tea , meie koguduses vist sihukest asja ei toimigi , aga ma olen ju kuulnud küll . oi tea , tuli sisse , vaatas minust täitsa mööda , üldse ei öelnudki mulle tere . tead , mina võib-olla olen tõeline mölakas , kui ma tulen teenistusele , siis kui ma ütlen kõigile seal ühel meelel õnnistust ja rahu siia kotta , eks ole , et ma tõesti ei käi kõigi üle , aga võib-olla peaksin . aga tead , kui sina oled selle peale solvunud või keegi teine on solvunud , mis iganes , tead , kui hea on olla kindel selles , et Jumal on tõotanud ja öelnud meile , et me oleme vastutavad selle eest. Nii et ka sinu vastutusel on sinu emotsioonid, sinu hinge olukord, kujutad ette, on sinu vastutada. Kas sa võtad selle solvumise vastu või sa ei võta selle vastu? Nii et ära solvu iga tühja tähe pärast. Usaldame Jumalat. Ja usu vastand on alati see kahtlused, kõhklused. Ei, ikka see ei ole nii ja tead, ei pea sulle midagi kummardusi tegema aplause, sa oled päris vana kristlane. Mine julgelt edasi ja lõpeta need titte mängud ära. Tead, ma usun, et enamus aega sa ei olegi tittekas, aga sa tuleb vahest mingi sõike kiuks sisse. Nii et, kui sa mõtled praegu, võtame lahti Iobi raamatu 30. salm ja seal Iob seletab ka ühte niukest sugu, seal seletab, missugused võivad olla. Nii, Iob 30. Noota, mul endal jooksis see kuskile kaugele. Nii. Noh, mul on lehed nii tugevalt ja pükstuse küljes kinni. Ja salmidest võtame 3 ja 8. Nii. Võtame teises, siis on nagu mõte tervik. Mis kasu oleks mul isegi nende kätte rammust, kui neil elu jõudki on kadunud? Kujutad ette. Võibolla jah, kutsun terve hulga rahvast, aga tead, neil ei ole rammu enam, neil ei ole enam jõudu ega mitte midagi. Kui nad puudusest ja näljast kuratuna närivad puhtaks isegi põuase maa, kus eile oli laastamine ja hävitus, nad nopivad põõsaste juurest soola heina ja leedpu juur on neile leivaks. Nad on teiste hulgast ära aetud nende peale, karjutakse nagu varga peale. Nad peavad elama oru nõlvades, mulda ja kalju koobastes. Nad karjuvad põõsaste vahel, nad kogunevad kure herneste alla jõledad inimesed, nimeta rahva lapsed, kes on maalt ära aetud. Teate, niukest asja võib ka olla. Aga sina võibolla kunagi, no ma ütlen, võibolla tõesti keegi on kunagi, võibolla sai, me ei teagi seda. Ma arvan, et meie ei ole kuskilt välja aetud, aga meil aeti ju inimese siit välja. Ja siis neid seal võõral maal alandati ja häbistati. Mõnede elu oli niidi otsas, mõned tulid Siberist tagasi ka. Eks? Aga see on kõik meie ajalugu, kas me jäämegi sinna sisse, kas me jäämegi sinna kinni. Mind on kuskil võõral maal. Kui paljud on läinud võõrale maale ja sugugi ei laiuta seal oma elumisega, eks ole? Nii et ka teate, see on valdkond, mille pärast on meil vägi ja meelevalt muuta. Kas võib valvetada oma laste pärast, et ei läheks võõrale maale, kui see ei ole Jumala tahtmine. Ja kui nad on läinud, et nad tuleksid tagasi. Jumal las kõiges sünnib sinu tahe. Et nad ei oleks need, kes võõral maal on seal. Ma tean nüüd konkreetse ema, kelle pärast ma olen palvetanud, kelle laps läkski võõrale maale. Kukkus seal narkootikumide otsa juba siin ja seal ei lõpetanud. Oli täitsa tänaval, kuni lõpuks ema palus, et tuleks tagasi. Ja kuidagi mingite tuttavate kaudu oli see võimalik. Nii et ma räägin, see on kõige hullem senaarium. Aga kui Jumala sõna ja Iob seda räägib, ta nagu räägib seda, et ta on kõige, et ta on võõral maal ja milline on ta toidulaud. Meil on alati võimalus, usul on võimalus kasvada. Ja kas sa tead, kuidas usku saab kasvatada? Kas keegi teab öelda, kuidas saab usku kasvatada? Ma toon sulle paar näidet. Aast, palve. Ja tõesti see nii on. Ja ta räägib sellest, et see alandab sind. Ja sa tuled Jumala ette. Jumala meelepärane paas on Jesaja 58. Aga kui sa lihtsalt võtad kasvise, sa sama Saara näite.
Just selle sama Saara näite. Saaral oli sinna maani, tal oli, kui ta oli noor naine, ta oli juba siis bioloogiliselt viljatu. Ta ei saanud juba siis laps, eks ju? Aga tead, Saara oli korralik organiseerija. Ta suutis oma mehele lapsi saada. Minu mõelest oli esimese Moosese 18, kui ta ütleb, et me oleme nüüd tulnud siia, järgmisel aastal me tuleme ja Saaral sinu naisel tuleb laps, tema isast tuleb see laps. Sest sinnamaani Saara organiseeris Abrahamile lapsi. Aga Jumal ütleb, see tuleb Abrahami ja sinu sugu. Saaral ei ole mitte ühtegi enam, mis peaks naisel olema. See on täpselt selle ära nimetatud. Ilusti seletab ära. Ja meile tundub ka, tead see asi, mis minuga sünnib. Kõik on ära lõppenud, ma olen juba nii vana, mul on nagu põlve jõud on otsas, mis mul kõik iganes on otsas. Ja ma ütleb, aga ma olen siin kutsunud. Ära sina vaata nende tava olukordade peale. Ära vaata nende asja peale. Vaata selle peale, et mina olen siin kutsunud. Ja Saara oli, ta sai sõna. Kui ta seal telgi ukse taga seisis, siis nad ütlesid talle, sinu naine Saara saab. Ja tead, mis Saaraga juhtus 3 kuud. Ta ütles, see 11. Hebrea 11 räägib Saara 11.11. No, võtame siin see 11.11 Hebrea lahti kohe. Et mida nad räägivad selle Saara kohta? Ja see ütleb niimoodi, usus sai isegi Saara väe suguvõsa rajamiseks ja seda iakusest hoolimata, sest ta pidas tõotajat ustavaks. Nii et anna Jumal meile tarkust, et me peaksime seda tõotajat. Ta on usus, ta sai info, temast saab. Tead sa, ja see on üks tarkus, millest ma siin nimetasin. Otsime tarkust, taotleme tarkust, uurime asju välja. Ja Saara sai teada info ja tead sa, see tegi võimalikuks sellest, et ta enam ei mõelnud, oi mu taadukene, seal ei ole ka ju võimeline, okei, mina nüüd siin hakkasin äkki usklikeks Saara, aga tead see, ja ta ütleb, just täpselt teist sünnib. Usk kuuldus Kristuse sõna kaudu. Enamus imesid, mida mina oma elus olen oodanud ja ütlen, oi Jumal, üllata, tee nüüd midagi, kuidagi see juhtub niimoodi, et ma ütlen, aga see tuli kuidagi nii loomulikult. See tuli kuidagi, omet see oli ime, aga see tuli kuidagi, vaata kui Saara seal naeris, siis tegelikult mina tahaks sulle küll öelda, et tead, ole sina oma suguvõsa muutja. Ära ole sina see, et sa naerad selle üle. Ei, Jumal küll ei saa mind aidata. Tead, ma olen juba nii vana ja mul on need ja need vead kõik küljes. Ära naera enda üle. Ära halvusta ennast. Tead, tegelikult oli see naer, mida Saara hakkas vaidlema ingliga ja ta ütles niimoodi, et see naer oli tegelikult Saara enda üle ja ta naeris isegi oma mehe üle. No ei ole ju võimalik. No ei ole ju võimalik. Tead, kui me ütleme, et Jumalal ei ole võimalik, siis Piibel räägib sootuks teist. Meie elude suurim tragöödia, kui keegi on oma elus kannatanud ja ta ei usu, et teda võidaks, et Jumal saab sealt aidata. Nii, mitte teadmine on see asi, me ei tea Jumala sõna, siis see on kurb asi, me ei tea. Usk sünnib imedest. Nii. Teate, ma ütlen sulle, kui ori ei ole piisavalt hea, ei tee oma tööd hästi, kui sulane ei tee oma tööd piisavalt hästi, siis me võtame uue orja, me võtame uue sulase. Aga tead, poega ja tütart Jumal tahab kasvatada. Ja sina oled see tema poega ja tütar. Ja sind ta kasvatab. Ja luba, et ta sind kasvatab. Ja ära haletse ise ennast, sest Jumal teeb tööd hästi. Ja tead, ta viib meid selleni välja. Ja kui sul on veel mingi asi midagi küsida Jumala käest, mis ei ole veel täitunud, siis tegelikult ma ütlen sulle, teadmised annavad usku ja usk liigutab Jumalat. Noh, võtame siis viimaseks, see on mu viimane kirjakoht, Luuka 14. Ja ma ei tea, kuivõrd reaalne see praegu selle, nagu ütleme, selle usu jutu peal on, aga see on väga loogiline asjade tulemus.
Nii, Luuka 14 ja 28. Sest kes teie seast tahtes ehitada torni, ei istuks enne maha ega arvutaks kulusid, kas tal on kõik vajalik selle lõpetamiseks. Muidu juhtub, et kui ta aluse on rajanud ja ei suuda lõpetada, hakkavad kõik pealt nägijatada pilkama. Teate, see on naer. Ärve laseme teistel meie üle naerda. Saara naeris oma mehe ja enda üle. Aga siin, kui keegi naerab meid, aga meie ei ehita Jumala kuningriiki mitte oma õiguse peal, vaid Jeesuse Kristuse õiguse peal. Ja vaat selle peal meie lapsed saavad päästetud, sest me usaldame seda Jumalat, kes meid on kutsunud. Kui ta mind on kätte saanud, nagu minu vanas ütles selle juraka, siis see on Jumala ime. Ma usun, et see on tõsi, mis ta ütles. Jumal sai minu kätte ja ma olen nüüd naha ja karvade ja kõige, mis iganes olla saab Jumal oma. Tead, me istume maha ja arutame, mis meil on. Meil on vaja arukust. Me istume maha, kui me hakkame ehitama. Kuule, me arutame, mis me nüüd teha saame. Kas me teeme selle? Oi, ehitame ikka niimoodi, et ikka õhulossid kõik. Ei, arukas inimene ja meie ka, kui me tulime Jumal. Tead, mina ütlen ausalt, kui mul oleks keegi öelnud, et sinu saab pastor, siis tausalt öeldes, see on see oleks koomiks juba iseenesest. See sõna, noh, tundus. Aga nüüd, kujutate, ma olen juba 30 aastat selle koguduse pastori, siin koomiksist on asi kaugel. On ju? Me oleme koos läinud kõik need aastad ja kes ütles, et me kaotame? Kes ütles, milliste kriteeriumite alla me kuulume, kui keegi ütleb, oi, nad ei ole vist ikka päris õigel teel. Nad ikka teevad valesid asju. Ei! Me võime kõik siin kinnitada. Meie vaim, meie sees ütleb, me oleme usus. Meie vaim, meie sees ütleb, me oleme Jumala kutsutud. Meie vaim, meie sees tunnistab, et me kõnnime Jumala teel. Ja siis me istume maha ja arutame ja me ei taha, et meie üle irvitatakse. Ja kindlasti ei irvitata ka, sest me kõnnime ja otsime Jumalat. Muidu juhtub, kui te aluse on rajad ei suuda lõpetada, hakkavad kõik pealt nägijad teda pilkama. See mees hakkas ehitama, aga ei suutudki lõpetada. Kas see ei ole see, nagu ütleme, tõeline katarsis, mida me täna ütleme? Me ei tea, kuidas me lõpuni hakkame ehitama. Me ei tea, kuidas me lõpuni jõume. Aga tead, meie Jumal on ustav see, kelle peale me loodame. See, kes meid kutsus, on ustav. Nii et me ei lase enda üle naerda. Ja mitte sellest, et mina saaksin seda kuidagi keelata neil teha. Nad võivad praegu naerda. Vaat on siin üks nüüdke imelikud tulevad siia kokku. Aga olge väga õnnistatud. Ja isa, ma tänan siin selle sinu sõna eest. Vahest, kui me nüüd puhkused tulles, ei ole ära kadunud, ei kurjus, ega ei ole sõda kuskil lõppenud, aga meie oleme siin ja sina oled meid kutsunud. Ja isand, ma õnnistan igat ühte. Isand, me tõuseme täna siin julgelt ja me ütleme, meie oleme oma suguvõsade muutjad. Meie oleme geneetika muutjad. Meil on selleks olemad teatud meetodid. Küll me võime paastuda, me palvetame ja siis me teame, kes me oleme Jumala riigis. Me teame, et me oleme see rahvas, kes usub Jumala. Me oleme see, kes loodame Jumala peale. Meil on vaja tarkust. Ja kui tarkust tuli Saarani, siis Saara ütles, nii, nüüd. Nüüd ta hakkas vilja kandma. Me kuulutame, et issand on vili. Ja see vili, mida meie kuulutame praegu, on kuningriigi vili. Ja las kuningriigi seeme läheb kasvama. Mitte ükski seeme, kus kuskile kaduma läin, tulgu peidust välja ja mingu kasvama Jeesuse Kristuse nimel. Ja mõnnistame seda ohvrit, mida me juba kokku panime Jeesuse Kristuse nimel ja suuname oma käed sinna poole. Ja õnnistame issand, et meil oleks iga hea teo tarvis. Ja issand, me kuulutame sinu ees. Me oleme annud sulle oma südame. Me oleme annud sulle oma hinge. Sa oled meid teinud elavaks hingeks. Ja me jätkame. Ja ärgu mitte keegi irvitagu meie üle, sest me oleme võitjad koos Jumalaga. Kes saab olla meie vastu, kui Jumal on meie poolt? Jeesuse Kristuse nimel. Olge hoitud, õnnistatud ja kaitstud. Ja olgu teie pere. Ja kui kuskil kellegil on teie lähedastest, ta on kukkunud auku mingis olukorras, siis ma ütlen, sul on võimalus minna tal appi ja ta august välja aidata. Ja las sest august saab tõesti see kaev, las sellest saab veelete Jeesuse nimel, kus paljud saavad joonuks, kuna seal ennem oli ainult auk, aga nüüd on kaev.
tänu ja kiitus. Olge õnnistatud!